Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ri sajeroning nes tetegenan krama, ri tengahing panincapan arga BBM sane sampun meratin ekonomi krama, Polresta Denpasar nglimbakang paket sembako. Wantuan inucap kaulengan majeng para buruh pangangkut pasir, pangemudi ojol, wiadin petugas kebersihan. Kapolresta Denpasar Kombes Polisi Bambang Yugo Pamungkas maosang, anutin saking instruksi Kapolri saha Kapolda Bali, kauduhang mangdane jajaran Polresta Denpasar nglaksanayang bakti sosial silih tunggilnyane malarapan magiang paket sembako ring sajeroning ngwantu krama sane keni wesanan kaon panincapan arga BBM. Tetujonnyane wantah antuk ngwantu nes tetegenan perekonomian krama. Ring pamarginnyane, Kapolres mangandeng mahasiswa miwah serikat pekerja mandiri ngangge palinggihan truk polisi ngrauhin langsung para buruh pangangkut pasir sane wenten ring Jalan Gatot Subroto Tengah, Denpasar, raris majeng dasan pangemudi ojek online ojol, petugas kebersihan saha krama tuara ring wewidangan irika. Panglimbakan wantuan puniki pinaka wentuk wantuan sosial antuk ngwantu krama ring tengahing kahanan kaon risampun bahan bakar minyak BBM subsidi katincapang. Sapisanan nangiang rasa urati majeng krama sinambi nyantosang wantuan sosial tiosan saking pemerintah. Kita memberikan bantuan sosial yang menjadi instruksi Bapak Kapolri dan perintah Bapak Kapolda, yang kemudian bantuan sosial ini merupakan wujud dari kepedulian kita bersama, di mana terhadap kenaikan beberapa harga, termasuk harga BBM ini, dapat meringankan beban masyarakat, harapannya seperti itu, yang kemudian nantinya kita sambil menunggu adanya bantalan sosial dari pemerintah. Jadi kita melaksanakan kegiatan ini dengan harapan nantinya bisa meringankan beban masyarakat yang memerlukan. Asapunika taler panglimbakan wantuan puniki polih apresiasi saking makatah baga tiosan, santukan Kapolresta Denpasar tedun langsung ring lapangan. Tur kaaptiang ring galah pungkuran, parikrama sakadi puniki sida sayan akeh kamargiang ri sajeroning ngwantu krama. Rai Swantara, Bali TV.